আমি যোনটো আজি আমাৰ যোনটো ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন, যোনটো আমাৰ পিচ ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন, যিটো আমাৰ ডিমাণ্ড, খালি বেলেগ কথা নাই। যোনটো আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু যোনটো মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্ট যোনটো give and tech policy, সেইটো বিষয়ত। বিকজ আমি nearly for 1 week or 10 days border এৰিয়াত এনেকুৱা প্ৰব্লেম হৈছে যে বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ পৰা কিছুমান মিছক্ৰিয়েণ্ট মেঘালয়ৰ পৰা যোনটো government, may be government agent হ'ব পাৰে, আছাম ভিতৰত আহি সিহঁতে পাব্লিক কাৰণে, কাৰ্বি আংলং মানে আছামৰ মানুহ কাৰণে টৰ্চাৰ কৰি আছে আৰু যোনটো প্ৰপাৰ্টি সিহঁতে নষ্ট কৰি আছে। I think it's a failures of law and order also. Law and order তাতে আছে, বাট ষ্টিল সিহঁতৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যিমান তাতে আৰ্মি ডিপ্লয় কৰিব, যিমান পুলিচ ডিপ্লয় কৰিব লাগে, ইমান সিহঁতে কৰিব নোৱাৰিলে। সেইটো কাৰণতে আমাৰ যোনটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াত যোনটো কাৰ্বি আংলং এৰিয়াত থকা আছামৰ মানুহ, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, they feel unsecured and they feel unprotected. সেইটো কাৰণে মই এইটো থ্ৰুতে, এইটো মিডিয়া থ্ৰুতে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে মানে যোনটো বৰ্ডাৰ ইছ্যু, যোনটো ডিছপুটেড ইছ্যুজ, যোনটো আমাৰ আছাম আৰু মেঘালয় 885 কিলোমিটাৰ যোনটো বাউণ্ডেৰী শ্বেয়াৰ কৰে আমি, যোনটো inter state areas, সেইটো লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ব্লক 1, ব্লক 2 আৰু খান্দুলি, সেইটো আমাৰ যোনটো এৰিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে পৰে, সেইটো এৰিয়াত বহুত এতিয়া দিগদাৰ হৈছে আৰু তাতে থকা মানুহকেইটা বহুত ইনচিকিউৰ কৰি আছে। কেতিয়া সিহঁতে মৰিব, সিহঁতৰ প্ৰপাৰ্টি কেতিয়া বাৰ্ণ হ'ব, একো ক'ব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ গভৰ্ণমেণ্ট অফ মেঘালয়ৰ কাৰণে যে সিহঁতৰ মিছক্ৰিয়েণ্ট যোনটো আমাৰ আছামৰ ভিতৰত আহি কিনি সিহঁতে কাৰ্বিৰ প্ৰপাৰ্টি, আছামৰ প্ৰপাৰ্টি সিহঁতে বৰবাদ কৰি আছে আৰু তাৰপিছত ইয়াৰ মানুহ কাৰণে সিহঁতে ধমকি দি আছে, এটেম্প টু কিল কৰি আছে। কিন্তু আমি এইটো মিডিয়াতে we feel unsecured living in Assam. সেইটো কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ সেইটো মিডিয়া থ্ৰুতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ ইছ্যু, যোনটো ডিছপুটেড এৰিয়াৰ ইছ্যু, যোনটো until unless if this is solved, permanent solution নানা আগতে first they have to secure the people of Assam who is staying in the boundaries, who is staying in inter state boundaries in Assam and Meghalaya area. আৰু তাৰপিছত মই সেইটো media থ্ৰুতে মই এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, যোনটো give and take policy, we condemn the give and take policies because in the year of 1950s, I think, যোনটো ডিমাৰ্কেশ্যন হৈছিলে, সেইটো ডিমাৰ্কেশ্যন মতেহে আছামৰ মাটিটো থাকি থাকিব লাগে। বিকজ ক'ব গ'লে মানে সেইফালে এৰিয়াৰ পৰা নাগালেণ্ড, সেইফালে এৰিয়াৰ পৰা মেঘালয়, এনেকুৱা কৰি কৰি অসমৰ মাটি যোনটো এইফালে গ'লে মানে এটা মিজোৰামৰ বৰ্ডাৰ ইছ্যুজ থাকিল আৰু এইফালে ক'ব গ'লে আমাৰ অৰুণাচলৰ বৰ্ডাৰ থাকিল। কিছুমান এৰিয়াৰ পৰা এনেকুৱা কিছুমান মাটি অলপ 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 কৰি কিনে অসমৰ মাটিটো অলপ অলপকৈ নাইকিয়া হৈ আছে। আৰু ক'ব গ'লে মানে আছাম ভিতৰতে যোনটো আমাৰ বৰ্ডাৰ ইছ্যুজ এতিয়া ইচ্ছাৰ পৰা নহয়, এইটো আগৰ দিনৰ পৰা হৈ আছে। But until unless the solution, the permanent solution is not served to the peoples of Assam, the people of Assam who is staying in the boundary areas must be secured, both life and properties. Itu Assam pen Meghalaya border along non suluk sodak kedobom. Ilitum akorte aphan sitame, Albert Timung aphan sitame, alangliphan aphu chorlut pen ilitum ladak si lang-un-e pu pen Guwahati sitame pon nangkoklo. Halaso adim along abang Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame chelang-un pakanangji pulo laso border along abangke. La CEM sitame, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sitame, 1 inch sitame bang akhei aphan mate border along abangke 1 inch sitame ilitum bang akhei aphan pi thekthe pusi ningjebom. Ade angchunlo, puvoiphit sitame, pini arni sitame council atum ingsamdunri mate dodun kep asonsi thekdamlo, permanent solution abang vanve. Pi pulo pulote labangke Karbi Anglong Autonomous Council ta failure lo, latum sitame ke failure dokoklo. Alanglitum 1951 pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council longdet pen aphi nonpu until 70 years dodet aphi sitame border area along nonpu an development pidam thekthe, haladak thana sitame, jila thana sitame pidam thekthe, tovar sitame mesen atovar pon thekthe ajoksi nonpu anta haladak abang border issue abang non anta labang dobomlo ba doverlo. Permanent solution abang van thekthedetlo alanglitum abang. Mate kopi pulo laso apot alanglitum klem pon thekthedet ke. Nonpu an sitame alanglitum give and take policy dokok pen ajoine ma mate. Hala lasi nelitum ahin pen sitame KSA hoi pen sitame alanglitum aphan mate choningri parpiklo, non mat permanent solution kevanji aphan. Haladak ke border area kedo atum ilitum Karbi akhei atum sitame sungkrunglo. Non anke ahem arit ta che-o nanglo, ahem arit ta me cho nanglo, areng ahu keso atum sodak sodak hireng tangjot sitame dokoklo. Lapu pulote ilitum along ladak arms force mate police army sitame non sodak pen pabadam pen keton kelang alanglitum aphan border atum aphan raikom nangji pusi neli pen alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri padikrimlo. Longle cheraikom nangji mate border issues alam aputhak nanglitum aphan nanghang pen nanglitum kevang pen ilitum aphan media nangcover do apot aphrangsi neli Diphu Regional Committee ahin pen kadokave media person kardom pajirlo. Lapen isi alam lo pulote nelitum more than 10 days nelitum kachinghon Hamren Regional Committee atum tame border along soduk sodak do pu kachini pen haladak nikep ni-11 haladak alanglitum dodam klung angthek alanglitum chepaklanglo. Puvoiphit pusitame hadak kerek damlong ateng lo pulotangte rat atum nale thurpak pusitame ilitum ke-un-e asonsi mandam. Kopi apotlo ma pulotangte pini arnisi haladak army kenangji an army ave, police deploy ning an deploy ple. Bang Meghalaya pen ke bang ke government agent si kacherap pensi bang ke ili Karbi Anglong along le long nanglutpo, Karbi aphan areng pasopo, Karbi a-property me thorpo, lapusonsi nangcheman bomlo. Sitame ilitum Karbi Anglong pen pulotangte pini arnisi Khanduli det kali, Amri det kali, ladak akesung ke ilitum Block 1, Block 2. Block 1, Block 2 ke ilitum in the year of 1950s aningkan ahut bang ke, jitiya Assam government pen Meghalaya government kachingvai ahut ke Block 1, Block 2 ke labang ke Karbi Anglong ansi pi-etlo pusi alangtum chingvailo. Puvoiphit pusitame non give and take a-policy nangklanglo pu pen ke ili Karbi Anglong along soluk sodak atomon border area along nanglelo. Lasi laso media through neli kachoningri kangtung abang ke lalo je Block 1, Block 2 lapen Khanduli area along do-an, juntu border area Karbi Anglong along kacherap do-an, haladak abang ke police atum mate army atum ongdung pen deploy nangpo. Pi apotlo non langdamlo pute Khanduli area along tame police atum elong adim dochompo, daksi dopo, bang atok pen vangpo, sario phale ta police ave, elong adim dochompo, vangpo, Karbi a-property nangthorpo, Karbi ahem me nangkaipo, lapusonsi nangman, Karbi amonit idun bak theklonglok te pathi ti kapat pathi totpo ne, mate apachung sonson Albert Timung pu amonit aphan son aputhu tikang ak, lapuson a-case pobomlo. Lasi neli kachoningri kangtung ma lalo. Mo ephrang kevang, Karbi atum apran damde angko, Karbi atum thithedet angko. Laso aphrang masi ilitum kasisik met bang kedo nangji. Lasi laso media through neli ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Government of Assam aphan kachoningri ke lalo. Non ilitum Karbi apran damde angko pensi ilitum haladak itum junu defense halaso a-level bang itum pabat nangpo. Pabat nangpo atheke ilitum mo itum kacheraikom, ili Karbi atum ke, ilitum ke pudam na tu ke in terms of peace, peace lover ilitum ke, peace lover, peace lover ajoinesi pini arnisi itum halapu bang Meghalaya bo adat ke dam longle pu pen ilitum damde. Sitame Meghalaya asor ke vangpo, property nangpalangnopo, Karbi aphan pusitame inut aphan thutikang ak, areng ke pa, areng ahu kepaso, lapuson ilitum theklongbomlo. Lasi non prapjin pen, as this is the issues of emergency, lasi prapjin pen ladak army deploy nangpo, lapen border along kedo a-Karbi non, ayat akhei non, la Karbi Anglong juntu Block 1, Block 2 lapen Khanduli area along kedo an, laso area along an aphan Karbi aphan fully protect lapen a-life abang secure nangpo. An well, thank you. Sir. Nang ne cheto teriat asonsi manlo, sitame non ke isi a-level along discussion dobomlang pusi alanglitum pulo, sitame halaso level along discussion koson angdeng longleji nelitum puthekthe. Ako neli ke ahokpet laso media along neli kangthan undaklo, je until and unless border a-issues along a-problem final solution vangve tiktak ke, haladak border area along kedo a-Karbi atum an an ke ilitum cherai nangji. Cherai nangji de kopilo, ilitum dak pen thurplung ke ilitum dak ke dodamlet ke-un-elo, ahoklo. Lasi Government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan lasi choningrilo, hadak prapjin pen ongdung army mate police deploy nangpo, hadak kedo Karbi Anglong mate Assam arat aphan hadak rai nangpo pusi nelitum ke pini arnisi pinilo. Lapen ako ahok alam lo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke nelitum ke give and take policy along abang ke nelitum ke condemn lo, ahoklo labang. Chethan ik dak pini si.